Федераци бюджетне улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫӗнӗлӗхсем Чӑваш Республикине тӳрремӗн пырса тивеҫҫӗ. Шупашкарти онкологи диспансерӗн хирурги уйрӑмне тума 300 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрма палӑртнӑ. Онкологи диспансерӗ ҫумӗнче хирурги уйрӑмне 3 ҫул каялла ҫӗклеме пуҫланӑ. Строительство ӗҫӗсен 50 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫавна валли 340 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Укҫа-тенке республика хыснинчен уйӑрнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫак строительство объектне, медицина объектне илес пулсассӑн 950 миллион тенкӗ тӑрать. Унсӑр пуҫне туса пӗтернӗ ҫӗре пирӗн медицина оборудованипе тивӗҫтермелле. Ӑна валли пирӗн тепӗр 220 миллион тенкӗ бюджетран тупмалла. Мӗншӗн эп ку цифрӑсене калап? Мӗншӗн тесен чӑнах та паянхи куна питӗ кӑткӑс ыйту. Онкологи чирӗсемпе ҫынсем ытларах чирлеҫҫӗ, тӗрлӗ тӗслӗ сӑлтав. Пирӗн кивӗ онкологи больницинче операци тумалли кабинетсем паянхи куна ҫителӗклӗ шайра мар. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта, ҫак корпусра, улттӑмӗш этажра ҫулталӑкне 5000 операци тума пуҫлаҫҫӗ пирӗн медработниксем. Вӗсем хӑйсен яваплӑхне туяҫҫӗ. Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, онкологи диспансерӗнче пысӑк квалификациллӗ тухтӑрсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна Раҫҫей Федерацийӗн тӗп врачӗ Михаил Давыдов Чӑваш Ене килсессӗн палӑртнӑ. Михаил Игнатьев ӗҫсене васкавлӑ пурнӑҫлама ыйтрӗ. Пирӗн хирургсем 12-13 пин операци тума пултараҫҫӗ пирӗн ҫынсене. Вӑл ҫынсен пулать май хамӑр республикӑрах ытти регионсене каймасӑр, Мусквана каймасӑр, укҫа-тенкӗ ытлашши тӑкмасӑр тума пултараҫҫӗ ҫак операцисене. Кайран вӗсем сывӑ ҫын пек хӑйсене туйма пуҫлаҫҫӗ. Ку проект пурнӑҫа кӗрсен Чӑваш Республикинче онкологи чирӗсенчен вилекенсен шучӗ самай чакасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.